Nyob zoo na, peb ces peb tuaj yuav roj tsheb na, tuaj nram Mws no yom, tuaj yuav roj tsheb tiam sis mas roj tas dub lug lawm ces cob khoom hab tseem kom peb nyob tos ib chim tsaus ntuj no na. Tos ib chim tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ntawd ces roj tsheb thiaj tuaj txog no na. Ces peb tsis paub ua cas li yom, mus tsev los roj tas lawm tsis txaus, yus roj yuav tsis txaus mus tsev thiab ces peb thiaj li tuaj yeem nyob na. Tuaj yeem nyob los noj tas mij hauv no na, peb na. Los noj tas mij los haus npias hauv no tos roj tsheb. Tam sim no nyuam qhuav 1 moos tawm xwb na phooj ywg na. Nyuam qhuav 1 moos tawm xwb mas coob leej nyob tsaus ntuj na. Los haus npias thiab noj tas mij thiab los zaum so ntawm no xwb. Peb yog phooj ywg no ces liab kem xwb na, peb yog phooj ywg na. Kuv ces kuv tsis txawj liab kem ces kuv nyob saib cov me liab kem xwb na. Tsis txawj liab kem ces yom, nyob ntsia cov phooj ywg no liab kem xwb. Qhov liab mas lawv keej kawg. Keej cuag no xwb, ces mas tshee mos ib mos. Pab roj nyob tod na, roj tas ces peb ua ib siab nyob qhov no na phooj ywg na. Tsis tau roj yuav ntsaws tsheb li, peb ces qha li. No yog teb chaws Mws Meej na, kheem Npoj Kaub, teb chaws Mws Meej na yom. Mws Meej no, lawv Mws Meej no yog Mws Meej no. Cia tus kawg thiab lawm. Toj roob pes quas tag nyob rau qhov tiaj tiaj no xwb mas nws yog ib lub teb chaws uas zoo tshaj. Tos cov nom teb chaws no lawv zoo zoo lawv tsis tshua noj pej xeem nyiaj os. Lawv zoo heev na, teb chaws no zoo heev yom. Tim qhov dub puag tid los yeej yog toj roob pes quas xwb na, puag tid na. Yus lub koob no kuj zoo kawg thiab. Rub los ze los kuj zoo pom tshiab kawg thiab. Sib ntsib no xwb na.